Cambionan y trece tambe den ley cierto puntonan, cierto criterionan pa asina famianan cu tin yiunan cu tin un of otro limitacion por haci uso di un suma cu gobierno lo bay duna apoyo na e famianan pa medio di e suma aki pa asina nan por cumpli cu gastonan di yiunan. Tin biaha ta regarda test, ta regarda terapia ku nan mester hasi, tin biaha ta pa paga un servisio di transporte òf un opvang ku nan por keda pa fasilitá e mayor e ora pa e mayor por tin un deskanso tambe de bes en kuando i tur esakinan ta hasi posibel ku e mayor por tin na momento ku e tin un yu ku limitashon ku ya kaba ta un reto emoshonalmente pero tambe ora finansieramente por haya un sosten, spesialmente mayornan ku ya kaba no tin muchu den nan kartera, e ta mayornan vulnerabel i esei ta nos meta tambe pa duna e sosten na e mayornan aki. E lei aki manera ku nos Prome Minister a indiká ta ya kaba ta den e fase na Raad van Advies, dus la pasa Directie Wetgeving en Juridische Zaken. E ta na Raad van Advies y asina ke keda kla e lo bai Parlamento tambe pa e wòrdu pasá komo lei y asina nos por implement'é tambe, asina kuminsá duna e mayornan e sosten aki. Esaki ta un parti di dje, pero nos ta bezig tambe ku kambio en general di e lei di bijstand. E lei di bijstand ta un lei hopi antikuá, di hopi añanan ku tin diferente puntonan ku nos mester yega na dje. Tin puntonan ku ya kaba no ta wòrdu usá i hopi biaha ta wòrdu adaptá pero e ku e kambionan di awendia nan no ta kumpli ku lokual ku nos ta tin komo espektativa. Dus nos ta bezig ku e lei general di bijstand tambe pa bin ahustashon, pero tambe e lei di gehandicapten uitkering tambe di adultonan. Nos ta bezig den un fase basta avansá Ku e lei aki i pronto e lei aki lo bai kanda su kaminda tambe di Directie Wetgeving pasobra e no ta bai den forma di lei manera esun di handicapten uitkering pa mucha pero e ta bai den forma di un landsbesluit ke men ku mester haya e bo ta bisa e sosten di Directie Wetgeving Juridische Zaken pa despues e por ser implementá en todo kaso pa ku e gruponan di atenshon den nos komunidat.